ัดไฟบังคมประปดประทอนางประสังสมละมอนกายวิจารนางจันสมจุมเรียบสัวดอลบองโอนจนรวมเพศานี่คือเจกับสายอย่างปีรัฐธรรมนูญในประเทศนาจากัมพูชีรัฐธรรมนูญนี่คือแต่ฝึกกับสายจีเรียงรอไงได้ฝึกลางแนวมาดับปีกันละรอโฮดอมาวมวยกันละบอมโอนจำนวนภาษาเมียนจำนวนสำคัญมวยจำนวนได้ปุกยมบานจับโยกแนวไอกิซาฉบับรถถาทมโดยนิยมเอาใจกุมเล่โยกมาสับสายโยกมาปีเปียสาคเนียจำนวนนางบอมโอนจำนวนภาษาบาเกิดอัมพีกาบสายนี้ประมาณทีเติบแต่ใบโรยทั้งไงเต้อัมพีรถถาทมโดยบองสุภาพเย็นนี่มีไม่เมื่อหลกปูสุพันคิมพ้องสระสุนทานในกาโยกระถาทมนุนโยกมาเถือกาใจจุ่มเล็กปีปลัวขนองเนียมยืนเกียประเคียปรวดนักนองประเทศประเคียทับไตคือปุยยืนเตาแต่สกอลในฉบับของปูนยืนกรบฉบับดาวยืนแจฉบับเติมเมียนประสบเพียบเติมยืนอาโจร่วมช่วยกาปีเจียบางหากได้บางเจียกรอนแต่กรบฉบับดาวแจฉบับอาโจร่วมกาปีเจียบางจะบองโอนจะรู้ภาษาสากันมือบองโอนจะรู้ภาษาทากรบฉบับยังท้ายยังกรบฉบับแต่ยังอดได้แค่ฉบับตีอดได้แค่คำสายอย่างไม่ตีจังมันตรัยรวมรบฉบับจังมันตรัยฝึกข้ออมปีกรามเสนท้อหนึ่งวิจิตรเวก็ยังอดดังก็ยังอดแค่ก็ยังอดยนยังยังจะปวดนี้ยังท้ายยังกรบอย่างไม่เมียนแต่กรอนแต่ยังปลาพิซาอ้อยจอมคือยังอัดเจ้คือยังอัดยุลอัมพีฉบับตีแต่ยังทายยังกรุบโดยเฉพาะการได้ยังกรุบฉบับโดยเฉพาะนี่คือเมียนสาระสำคัญในกรณีที่มุ้ยคือยังอาจจะรวมบรรจบการรวมฉบับโดยอาเจตนาเช่นมูติห่อบองอรุณสดอรุณเดียทาบองกรุบฉบับแต่บองอัดเจ้ฉบับเสียแต่ไว้ได้บองเพื่อวิจารณ์เชี่ยรวมโลภฉบับได้อเจตนายังมีในทางบางยังมันในอัดใช้ฉบับพอยังมีเจตนาต่อรวมโลภที่บันเตไว้ได้ยังเพิ่มมาไปยังไปอัดดังทักฉบับบานกำหนดฉบับบานกาปีฉบับบานกำหนดทำมันเอายังถอยจังยังเตยังมันในหนึ่งน้อมในรวมโลภฉบับได้อเจตนายังอัดมีเจตนาจังรวมโลภที่แต่รวมโลภได้อเจตนาโดยเฉพาะในประเทศยังจับได้เช็คฉบับเว็บบางจะรวมกับอันถอยในการรวมลบฉบับประกอบยังได้อาเจตนาคนเลือกที่ปีการได้ยังกรุบฉบับได้เช็คฉบับคือป่วยยังอาจจะรวมเทวดาประชีพบรอดได้ช่วยเรียกาช่วยจะรวมบังชอบกับในได้ข้อหนึ่งฉบับนี้นี่ควรได้ยังเช็คฉบับยังอาช่วยปีป่วยในประเทศยังเช็คฉบับคือยังมันเนี่ยเจ็บสายอย่างปีฉบับยังเจ็บปรับโกนยังเจ็บปรับมวยจึงการในสิ่งเสี่ยงแต่เวลาการล้างยังปัจจัยช่วยชีวิตหรือว่ายังบ้านฉะนั้นยังปัจจัยจะร่วมช่วยตัวนิติกาตาประกันหรือว่ามันใจหรือว่าเมดังน้อมฉะนั้นแต่ใบยังอัดเจ็บฉบับตีชมูติฮอจ่อทาบองแคมระหมดบองบ่บองอัดเจ็บฉบับอัดเจ็บปีดำเนินการในการดังเต้อุติฮอมีนโกนมีนขมวยได้ปุ๊กเกจังโรคหยุดติดท้อยังอันเมียนปีไอเธอช่วยใจตุ้มเล่กล่าวปียังลื้อต่อปีเกถากรมตะโรคตะลากาตะรักตะลากาปกรดด้วยหรือก็เพื่อไอเนี่ยได้จองบานหยุดติดท้อนู้เตอร์เชียจังบอกจนประเชียปีทอดเกยกเลยรอบเมินดูละให้เกถาเก็บดังอ้อยเก็บดังอ้อยแต่ตามปิดเกชนแดกเกาะนู้ชนในบําพลาญจิตนู้คือกรอนแต่บองไว้ยืมมันเอายืมดังเตาปปอนตลากาช่องรบโอโยกได้รบยืมจิตช่องเพื่อเอายืมกรอปัวเธอสกด้วยปัวยืมท่าปัวเก็บปรับยืมท่าใบช่องดังเอามาเมินตลาสันปนัยสู้ท่าดังเอาไว้นะดังเตาหนูนะทัวแบบนะยืมก็ได้ดังเต้ยืมก็ได้บานเคยเต้เกี่ยท่าเกี่ยนั้นชีเนียเรียบช้อมนั้นจัดใจโดยชนะการได้ยืมแจ้ฉบับ
chia ca cổ rộp cho áp chế cho áp đôi cổ rộp cho áp ní cứ xa đã xung khăn tí bí cứ ai phở dương ai cho ruộng chui cho ruộng đó xài bánh hà ní ní bánh hà nâng mình chăm tập bạch tay ảnh hà thô nực nông ca một cho ruộng đó có dương bán ruộng cho ruộng chung này ní ca đó xài bí bố dương chế hẳn bí cho áp bố dương chế hẳn bí ní tệ vị thi ní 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 ca bật đăng bố dương chế thua ca rê ca anh chân dương ai chui xùm ra bình tục nử ca nực ngôn នយោបាយឬក៏យើងជួយសម្រាលបន្ទុកដល់មន្ត្រីនិងដល់មេដឹកនាំនយោបាយនេះជាហេតុផលទី2ថាចេះច្បាប់ដោយគោរពច្បាប់ចេះច្បាប់ដោយគោរពច្បាប់ឬក៏យ៉ាងហោចណាស់គោរពច្បាប់ដោយចេះច្បាប់តើមានន័យយ៉ាងម៉េចទី3គឺមានន័យថាពេលដែលពួកយើងចេះច្បាប់ហើយនេះគឺយើងគោរពច្បាប់វាគឺជាដំណោះស្រាយមួយសម្រាប់យើងជាពលរដ្ឋវាជាដំណោះស្រាយដោយសន្តិវិធីវាជាដំណោះស្រាយមួយនីតិវិធីបំផុតពីព្រោះការដែលយើងថាយើងគោរពច្បាប់ដោយយើងចេះច្បាប់នេះពេលដែលមានករណីផ្សេងផ្សេងយើងកម្រចាញ់បោកអំពើពុករលួយនោះណាយើងកម្រចាញ់បោកមន្ត្រីខលខូចណាស់យើងកម្រចាញ់បោកមេដឹកនាំនយោបាយណាដែលលមោកកៅអីដែលលួចជាតិលួចជាតិឬក៏សម្របច្បាប់ណាស់ព្រោះយើងចេះច្បាប់គឺមានន័យថាយើងចេះពិចារណាព្រោះយើងចេះច្បាប់មានន័យថាយើងចេះសួរយើងចេះស្ដាប់ហើយពិចារណាហើយប្រដេញសំណួរអញ្ចឹងការដែលយើងគោរពច្បាប់ដោយចេះច្បាប់នេះគឺយើងនឹងក្លាយទៅជាពលរដ្ឋម្នាក់ដែលជាកម្លាំងរបស់ជាតិមិនមែនត្រឹមតែប្រជាជនទេមិនមែនជាជនរបស់ជាតិទេគឺពលៈគឺកម្លាំងរបស់ជាតិកម្លាំងរបស់ជាតិមានន័យថាយើងគឺជាកោសិកាល្អរបស់ជាតិមានយើងដែលចេះច្បាប់គោរពច្បាប់គោរពច្បាប់ដោយចេះច្បាប់មិនមើលរំលងច្បាប់នេះគឺមន្ត្រីមិនងាយធ្វើពីយើងមន្ត្រីមិនងាយសម្លុតគំរាមកំហែងធ្វើបាបយើងដូច្នេះនេះគឺជាចំណុចទាំង3ដែលខ្ញុំចែករំលែកនៅក្នុងការផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះជាសេចក្តីផ្ដើមជាមួយបងប្អូនជនរួមភាសាជាមួយនឹងលោកពូសោសឿនផងជាមួយនឹងបងកំសឿងជាមួយនឹងបងសុផាតយ៉ែននិងបងប្អូនជនរួមភាសាមួយចំនួនទៀតបងសារាកងគូជាដើមឥឡូវមុននឹងធ្វើការបន្តចែករំលែកទៅទៀតនោះខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនបានស្ដាប់ចម្រៀងមួយបទចាស់បងប្អូនអាចជួយចូលរួមនៅទីនេះដោយសរសេរគំនិតបងប្អូននៅក្នុងការផ្សាយមួយនេះអ្វីដែលខ្ញុំនឹងចែករំលែកថ្ងៃនេះជាមួយនឹងបងប្អូនជនរួមភាសាគឺរឿងរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលខ្ញុំសូមយកពេលវេលានេះជាការសង្ខេបឡើងវិញនៅមេត្រានីមួយៗនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញសន្ទុះជំពូកនីមួយៗនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93គឺមានតែ14ជំពូកទេត្រូវជា139មាត្រាប៉ុន្តែរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មនេះគឺមាន158ឈប់ខ្ញុំមើលបន្តិចសិនទាំងអស់គឺមានប្រមាណត្រូវហើយណាចប់ចាំត្រូវហើយគឺទាំងអស់មាន158មាត្រាដែលត្រូវជា16ជំពូកដោយជំពូកនីមួយៗថាតើវានឹងបង្កើតបានច្បាប់តូចៗណាខ្លះខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់បងប្អូនជំនួសវិសានៅថ្ងៃនេះដែរព្រោះកុំភ្លេចថាបើបងប្អូនអានរដ្ឋធម្មនុញ្ញបងប្អូនអាចឃើញថាខ្លីណាស់ព្រោះតែ158មាត្រាប៉ុន្តែកុំភ្លេចថាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះវាគឺជាច្បាប់មេវាជារូបមន្តធម្មតាបងប្អូនសាកគិតមើលសំឡោះកកោរូបមន្តវាអាចតែមួយទំព័រសិភៅទេប៉ុន្តែបើយើងគ្នាអំពីការទៅរិះរោគ្រឿងផ្សំវិញគាត់ណែយើងអានរូបមន្តហើយយើងទៅរកគ្រឿងផ្សំច្រើនណាស់ប្រសិនបើគ្រឿងផ្សំទាំងអស់ហ្នឹងយើងមិនទាន់បានដាំដុះឬក៏មិនទាន់បានទៅផ្សារផងមួយថ្ងៃអាចធ្វើមិនហើយទេកោលីងនៅឯណាសក្រៃនៅឯណាខ្ទឹមនៅឯណាចុះប្រភេទត្រីប្រភេទសាច់ដែលត្រូវដាក់ហ្នឹងនៅឯណាចុះបន្លែតើបន្លែនៅឯណាដាំហើយឬនៅមានហើយឬនៅត្រូវតាមរូបមន្តនឹងហើយឬនៅដូច្នេះបើយើងនិយាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្លីទេ16ជំពូកបើនិយាយរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មប៉ុន្តែវាគឺជារូបមន្តនៃការបង្កើតច្បាប់តូចៗប្រមាណជា3-400ច្បាប់ជាង
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Bong bôn chân ruộng phía xa bật chùm riêng đi bật chùm riêng vì chìa chùm này này cả chô luôn chụp sắp xáy ông bì chụp bắp rồi bong bôn chân ruộng phía xa khá mình ai chô luôn vệp xế nhạc nông cả cả bì chít bằng tay cứ bong bôn miền chìa bật chùm riêng bong ai bà xùm lên chìa chùm này này cả chô luôn cả bì chít bong ai bà nơ cùng nú bong ai prơ nơ cầm ná bong ai prơ nơ at word bong on ai prơ nơ video ai prơ chia sẻ lên bong on chưa tê tha dương châu rùm cà pi chiết dương ai prơ prơ lạt tập hiệp samat tập hiệp bỏ dương cùng rồng bưng ông pi cà để dương ai chưa ban đôi nhẹ đặt tay ấy trong ưu thì ho khi mình ai tới riêng đồng bay cho rùm cà pi chiết đôi bong nơ pu sa tê bên này khi mà ai cho rùm chạy chùm lê tam chùm này để ai phơi tàu bàn nơ hư tí nè nơ nông cà sai nè rư gặp toàn rư coi chỉ mùi nâng ta rô bò là miên sinh tên chỉ mùi nâng krom dù chôn đọt tay tiết rư coi chỉ mùi nâng cà phơi cà nghe chỉ mùi nâng ong cà sinh công si vật chỉ đạo bong đại quật riêng có quật mình ai mà quên nhị dê cặp sai em bị chụp bắp bài mình chia video đôi khi em phơi đôi bóng sơn phơi rồi còn đôi bóng ôn cầm sợi dây mới chụp luôn để bán tranh cặp sai đôi khi nè đôi khi nè cả chui chiết cả chạy đồng lê chị ri em bị chụp bắp nè bôi dương thở tay từ từ score thở tay pra tiếp của sao lát tập hiệp xem mặt tập hiệp rồi bôi dương đại miền bôi dương ngồi chọn tha phơi bán đôi kia nè cứ bộ dương ách nâng khó khăn bà thôn thiên đó là ớt rồi bỏ dương đẹp miên hời vì bộ chiết cứ nâu tè bằng to tớ múc bò là tê chí liên biên cứ mặt bàn hót nươi mặt bàn xạ xa nâng nông ca chí liên biên tại dương ai nế xung bây tớ chê chí riêng hời dương ớt bà chùm riêng rồi bỏ dương đàm bây chui chia tê dương bây tớ chia mơ video nâng TikTok nâng YouTube hay dân thay dân khơi để rương kê mì dì âm bì bà vò cả nhà liệt sạch xì thảm bạc bóng bạc vạp bà thô khám ai mình xả xóm chìa khám ai còn đây dân bất trị ọt bàn bà thà chô bà dân chìa nếp sai chìa bạp bóng thư ai hay âm bì chìa bạp bóng thư chìa video bóng nì dì chìa môi côn khám môi bóng chạy tiếp hơ bóng xử xê âm bì xa chìa bạp hay rừng nâu cái vì chả nâng chất rồi bỏ bóng bố nít vừa rương cho bạp hơi được nâng buộc nhông bật chết rê cho nâng rì rì nâng bê đẹp bóng bố ai
Tụi bây giờ bọn ôn tay mà nè có đói có bộ khi nâng nơi chỉ mùi bọn ôn chân ruộng phía xa nực nông ca rộng lệch mê thị vi chỉ ông cả xin cùng xì vừa lợi bọn ôn bàn tùm nè tùm nông tử xong bực xa dù bó là bị kê chỉ đâm bộ khi nâng có nâng nơi chỉ mùi nâng bọn ôn chân ruộng phía xa đó chỉ dù bó là xinh xinh ta tớ cụ ăn cho bạp nạc lạp ở bọn ôn chẳng bật đăng bật đó bọn ôn cua phơ bạp nạc lạc cua triêm ở vầy lạc cua sơ xe của prau sầm nua bẹp nạc lá buộc nhom cứ nâng nơ nong đầm nạc can để tệ vì thi nâng chữ mũi nâng bong bồn chuẩn ruộng phía xa đôi chân này cứ chia chấm nay thà đầm bay cho ruộng cà pì chiết cứ miên vì thi xa cho ra nà đại dương ai cho ruộng chui cà pì chiết ta bong bồn ban cầm bông thưa nâng thưa đại rử tệ đối với nét nhóm xôm vẫn to chạy chung lên nước mùi chung luôn tiết ngày ní để dục bê vừa lia bảo màn chia còn lạc móng nước nông cả chạy chung lên ông bi rốt thả thông nông đầy ngày ní ở vầy đẹp nhóm miền cô bùm nông thông này cả chạy chung lên ông bi rốt thả thông nông ní cơ rùm lên ông bi cho bạp tôi để bàn cả chạy nhóm bi cho bạp rốt thả thông nông bong bôn chuyên luôn phía xa ta nôn na chia nè bóng cá chụp bắp rót thả thòm nuôi nay bơi kia là trả cam bồi chì bóng ôn ai chui trả lời bàn tên nó ná cứ chỉ nè bóng cá hơi dừng mơ nơi tròn gần lại ná đây dừng đằng thang nhận nu hơi cứ chỉ nè cho luôn bóng cá chụp bắp rót thả thòm nuôi bóng mai cà pi ông cố bóng chân thả con bớ bóng putina ai cả nà nốt ná cứ chỉ nè bóng cá rót thả thòm nuôi như có tả rót thả thòm nuôi mái nốt ná cứ chia mà chả bóng ôn cho nuôi visa chui chui rô cái đĩa chia bị xét cứ bóng hàn trong nói tháng không rót thòm nuôi những hái để bạn mình chia tha nốt ná chia mà chả nâng còn này ở bóng ôn chui chui bóng hàn để bay rô cái khơi nơi nơi sầm nua mùi đi nè khi ông xôm an chun bóng ôn chun luôn phía xa bóng tệch nâu trong à rộm cả thá đấy nông à rộm cả thá ní miền chung nói mùi sụn thân đấy để ai bên chế bàn chỉ mùi nâng bóng ôn chun luôn phía xa thả rốt thô mà nói cứ chỉ cho bạp công phu lưu bò bì rì chìa nà chạ càm bùi chìa rồi cho bạp nâng ai kì xa cả tệ dốt tiếng lái lưu bò ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាត្រូវអនុលោមទៅតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញបើពុំនោះសោតច្បាប់នឹងការសំដៅច្បាប់នឹងឯកសារកតិយុត្តទាំងនោះនឹងអធម្មនុញ្ញភាពបងហ៊ីដ្រូផូនិកគ្រីនហោសខ្ញុំសួរសំណួរឡើងវិញកុំឲ្យបងប្អូនច្រឡំថាតើនរណាគឺជាម្ចាស់នរណាគឺជាម្ចាស់នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយបើយើងមើលហើយថាតើ នៅត្រង់ចំណុចណានៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបង្ហាញថាអ្នកនឹងគឺជាម្ចាស់បងប្អូនជួយរកឲ្យឃើញត្រង់ចំណុចដែលបង្ហាញថាគឺអ្នកនោះហើយគឺជាម្ចាស់រដ្ឋធម្មនុញ្ញឥឡូវខ្ញុំសូមបន្តនៅត្រង់អារម្មណ៍កថានេះបន្តិចថាដោយយល់ពីសារៈសំខាន់នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញអគ្គលេខាធិការដ្ឋាន ព្រឹទ្ធសភាដែលជាសេនាធិការលើការងាររដ្ឋបាលគតិយុត្តបច្ចេកទេសរបស់ព្រឹទ្ធសភារួមជាមួយទីប្រឹក្សាច្បាប់ជាន់ខ្ពស់អមព្រឹទ្ធសភាបានដូចផ្ដើមគំនិតចងក្រងនិងធ្វើការបកប្រែជាភាសាអង់គ្លេសនិងបារាំងប្រកបដោយការសម្រិតសម្រាំងយ៉ាងម៉ត់ចត់ដោយបានរួមបញ្ចូលវិសោធនកម្មទាំងអស់ គួរកត់សម្គាល់ផងដែរថារដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលអនុម័តដោយសភាធម្មនុញ្ញនៅថ្ងៃទី21ខែកញ្ញាឆ្នាំ1993
vì pruo buộc nhom chưa tới lơ tháp ban cổng pool miền này tha bảo tháp ban cổng pool đi đại ai xa vì sao thân cam chấm luôn và mùi lớn chân bụi chân miền hộp cho ba loạt nông ca vô một chai cổng lệ vì khó ông pi bong ôn vô ai cái xa nia nia bọn đây vô mọc đòi miền và hộp bong ôn xạ rầy cả lạnh nà bong bật thêm cùng đợt này lõ tích tiết cho một mơ chấm lời đây trong bán xúa chia bì xe bóng ôn chùi chú lời tham nai bố rốt nữ xung tổ nó ná cứ chia mà chả này rốt thả thòm đó nhà dương mơ chúng nói nà tam phân chúng nói nâng tôi tê để bánh trẻ nổ nhưng đi hai chị hẹt phá tì bì thả đây xa tè rốt thòm nội nế cứ chia rốt thòm nội để bán đã nắc nó website rồi bóng rốt giả phía đầy đầm rơ ai phúc nhóm cứ thờ tê dô rốt thòm nội nế dô mọc thôi cả chạy chung lê dô mọc thôi cả bỏ sái bì bùa phúc nhóm chưa tờ lơ bỏ phốp mùi đầy mình đã khả nạ cho bà lọ bèm nế chi chiêng đầy bùa dương dô mọc bì internet thả nô cứ chia rốt thòm nội để bán phương vì sao thả nạ cam bàm bây đong bàm buôn đong dương ọt miên bỏ phốp bèm nế vì khu thả nạ đo ca chê vì khu thả nạ đo chết mùi tiếng mù mình khó ai bóng ôn cho nuôi bị xa nó bê đáy ai cứ xa cách rôm riêng xanh thì phiếp tì gồng Paris chương chế tài vô vì internet bán mến có bọn tay ọt miên bọc hộp ọt miên gần lại bà chế cứ vì khu thả nạ bùi dương nâng ngôi chuộc nha đầy xa tế kê trớ rư có nè đầy còn dục nâng còn tha còn trớ còn tha dương khổ còn nè trâu dương chỉ nè khó dương nâng bắt bong bê bê lia phù dương nâng côi chuộc nìa đối với ca thoát chung lõng ai cái xa chanh bị chụp ạp đau ní cứ chờ quay đẹp buộc nhóm tàn tại phứ đôi đè ai cái xa chìa chụp ạp ôn tả chiết cách bồn bền cả đây chụp ạp xung mốt thơm nô nhận ca xa bị chi chiết cả đây buộc nhóm ọt dục ai cái xa đại kế sử xê lăng bênh tỉ vì bố đâm lai rồi bó chụp ạp cái phơ tại mũi cái phơ tại mặt đong thì đôi cô vợ chân nạp và bóng phôn mình vô rừng ấy xinh tiết ông pi ca pra ấy cái sao để chơi cho bạn đang còn đói vô làm pi ông cô vợ cứ miên tại mũi thì đại bị phục lô ban từ tu school đại chia về tệ gặp phòn bị phục lô tu bây chia về tệ xinh không một thọt chùm long bơ ông pi ra chân nạp bọt bẹp nạp còn đói trong vô từ sáng xong bộ bố vì là o là áp bê về rộng phơ bê vì cô chỉ ti thật xa ra chiếu bê có ông cô vót miên tại môi tỷ mình ai miên pi mình ai miên bảy đôi khi này đây là ngay cái xa chụp bạp chỉ on trả chết cái trộm biển sản tế phiếp tỷ trong Paris đấy cứ bục hiểm dụng bị website đồ bó ông ca xa hạ rồi chi chết để miên lấy cốt nâng miên chỉ ai cái xa chấm nam chụp bạp lộ chứng mù là hai đại nhóm an là trò gà rộng cả tháng nực nông gột thông nối nít cứ miên pi chụm nối tay chạy chụm lễ thả tìm mùi cứ bục nhóm dụng gột thông nối nè bàn phơ vì sao thả nạ cam chụm luôn trả mùi lực nít dụng mọc chạy chụm lễ chụp vô hiên thờ rốt nơi chụm mùi nâng bắt chụm bọn nập hiệp cứ ca cài bài đó là hơi dừng trâu tại ở đằng dừng bên mình bên rồi nó không chăm cao sập bay tê tiếp đi cứ để xa tại luật thơm nói như cứ bàn bằng hoa trôi tập nông kê hạ tông po rồi bỏ rớt xa phía à lỡ lộ gom hôn kiếm lộ bu hèn khòn bóng lý xâm an à quay đây chia chùm nói nay xung lúa thả tao nó ná cứ chia mà chá này rốt thôi mà nuôi bông ôn chưa nuôi vì sao bông ôn bán rốt chùm lại khơi nhai rồi nấu ta nổ nán cứ chia mà chá này rốt thôi mà nuôi bông ôn xa bây cổ lánh để bàn bánh trẻ chùm phục nè chùm xô với bông ôn chui bằng thêm tiệt vì chìa chùm nói thôi mùi nè nông ai xa rốt thôi mà nuôi để bánh trẻ tay mà đón nè bông đi xa màn chụp khi mơ cũng là mùi tiểu bóng cơn sọn nẹ đai bóng cao ruột thoa mà nôn nè khi mà xua nẹ bóng cao tế khi mà anh bên chế xùm nua rồi bóng khi lăng với nhai thác nhầm xua nẹ nạ cứ chìa mà chá nấy ruột thoa mà nôn bần đây khi mà anh cũng là rồi bóng cơn sọn đại bàn sử xế thá nẹ đai bóng cao ruột thoa mà nôn cứ xạ phía thoa mà nôn xạ mà chạc xạ phía thoa mà nôn cả lăng bì cao bóng chân nào đòi xì rây năng trầm trớ đây cả bác cho nó đòi xì rây nâng trầm trơ cử riêng chồng nâng ạ nó vốt nâng nông đồng nạ cao on trạ cao nè bọn lực vì chúng nói nế có chứ chúng nói mùi đẹp bọn ôn ai chuyên dô chó nâng nông rồi biếp này cao bằng cao rốt thơm nối nàng hay miền ấy chứ có trong chúng nói rồi biếp này cao bằng cao rốt thơm nối nế bọn ôn ai xu tiệt bán nè bọn hydro bọn này cứ bố rốt chì mà chá này rốt thơm nối bọn chúng ra
bong thọt lại cứ bỏ chia bỏ rốt cứ chia mà chả này rốt thòm nôn cả thua vì sao thân cảm từ lời cho bà rốt thòm nôn ở chung này tức đầy bỏ tế chiến nô bỏ tế chung này bỏ tế ruên tập đầy chứ bỏ lộ chết chế đàm nà bong hydroponic lục ông ta sẵn lành sẵn tế phiếp cứ bỏ rốt chia mà chả này rốt thòm nôn chung này nà dân mơ thông cật lại nà để thà bỏ rốt chia mà chả rốt thòm nôn bong sự phát hiện bong bốn chuyên luôn phía xa à lấy chúng xung lại môn bong bốn chuyên luôn phía xa hay là tháng trong chồng nói để bàn bằng chị thả bố rốt cư chia mà cha này rốt thò mà nói nè bong bốn chuyên luôn phía xa bong thiên đi na trong bộ bẹ cả thả nâng trong nông chồng nói nông chẳng tế mua một nè nè bộ bẹ cả thả dương bỏ chia riêng khỏi đại thọ miên ở đây thua ụ đông ụ đông bỏ tế chiết đốc đông thông tù liêng thông tư ca ẩn rung rương kết thịa nụ phíp phong phua phlư chánh chăng đôi bệnh bồn riêng bàn thịa khluôn đó xài đồn thốt nông ẩm long phí tùa sổ vật trong cõi nế chlong cắt tục sau vị nia on ta rai trôn trôm on thoi mà hà sọc đai bàn nhẹ rôn lức grau kêu lau trong bách chăn tẹ một một đồ phát đạch ruộp ruộm khnia bông rừng ai kẹp hiệp chết để xa ca bia tức đầy Campuchia á thập bà tay thay thla nâng à rây thô ông cô đọ bà bó có sang bà tê chết ôi tôi chỉ có xong để phép làm vinh phải lưu bảo bọn bảo chí thập tay xí rây bảo hữu bạc thì nia sẽ thị mô nô cô rộp chú bạp tù tù khó trời khó bố chồng bố vi sạ à nà cốt chết ôi bán chiên làng rít chồng ràng rút lo xong bố rung rương chiên nịch nế rộn bảo bốn chú nô vi sá nịch dương á ná dương mùi khlia sân nà dương mùi là thà khăn thông sân nà khnông chăn tệ mua một nè dương dương đi cứ dương ná cứ dương bò rò chi đi khả mại cứ dương bò rọt khả mại xa xê chà rắc nông rọt thò mà nôn nây bởi rì chia nà chạ càm bởi chia đôi to tử lục bù sạp phát xài bong chẳng thị yếc đôi chứ nè nè đại chia mà chà nấy rốt thả thò mà nói cứ dương nè đại dương cứ chia bỏ chia bố rốt khả mại chốt vơ ấy nơi nông ca đại dương kia mà chả rốt thò mà nói cứ ban chả rực rư coi dương hào thả ban bóng cớt nấu tua niệt tí nâng ca ta bà kết đôi tỏ tử chùm buộc tì mùi ông bí á thập bà tay dịp hiệp cứ ông bí á thập bà tay đại ông bia thập tài ní kê nì dê ông bia ấy cư kê nì dê ông bia nì dô bài khmai cư bỏ căn dốt nâu lịch thị bỏ chia thập tài xì rây bỏ hô bạ nà bông bôn chân đô vi xá cư bỏ tế Campuchia bỏ căn dốt nâu rụt bò bỏ chia thập tài xì rây bỏ hô bạ chia rốt ai kê riêng à thập tài xôn tế phiếp à phía grất à chân trái nâng mình chỗ bạ xong bọn cứ rốt thòm rồi nè chỗ ruộm cá bia thà không may mình ai chia bà tế đấy trâu bán bò rồi tế chỉ liên biên rộng lộp tam ông bơ chân tế tế may mình ai chia bà tế để bán bóng cá đặc nôm thì vô bài rồi bọc luôn tế cứ trâu ca cá đặc nôm thì vô bài đời ai kể riêng không may cứ trâu ca xong thì phiếp mình trâu ca ôi miên tè bà tế hơi bố rốt mình ai chỗ nâu bán bố rốt bài tế chia rốt tranh bị bỏ tê rư có bố rốt bài tao chỉ cách luôn bố rốt miễn xe tự cách hơi tay bài chia mạnh ai thua tờ ban lạ nâng lạ đôi chứ nên đi nà cứ chung bù tì mùi ông bì á thập bà tay đây này dòng bì chìa rốt ai kì riêng á phía krat á thập bà tay xôn tệ phiếp á chân trai nâng mạnh chốt bạ xôn bồn nâng nâng nông chung phu tì mùi nì dàm bì á thập bà tay dịp hiệp ní bông bôn chú nô mì xa miên pra mùi mì tra đây pra mùi mì tra ní
sẽ cái đây bậc cao hàm pi sự thị môn đồ cơ nè con ông cho bạp đại chia cả tất cả sinh nhà đại chia anh sinh nhà đi đi đại bóng bốn ai dục sư phân đi bán sư phân sự thị môn đồ cầm bộ chiến đi đại miên bệnh chia âm pi cho bạp on đã chia đại bẹp bọn nâng sự thị môn đồ đại bẹp bọn chứ môi nâng sất rộ bọc đại chia bộ rọt nè nè chia sẻ nè trọng nè cứ miên cái đây bậc cao chia sẻ con sẽ đây pi sự môn đồ miên sẽ cái đây bậc cao chúng tôi cần tika sinh nhà on trả chiết đây pi sất sẽ từ cây sung công cây những vật thoa chỉ đam hơi những miên thì tệ thì bọn đông đại dương ai prapra đại dương ai che tiêm ti che to và cứ miên cho bạc chỉ niệm cầm nọt sất rồi bao dương chia pro chia pro đại che tiêm ti che to và ni sất pro rất sất nhiều bài sất mình ao miên ca cắt tô pro hai chỉ vật chỉ đam sất mình ao miên ca rư ao phu sa chỉ đam nâng sất mình ao miền ca rụm lốp bom pin rửa ao bờ trang nâng trái phết rửa cỏ cổ ma nâng chụp bắp sứt thị mình ôn niên niệt đây phơi ao dương ai dục mộc bờ nông ca cà pi sứt rụm bò dương chia bò chia bò rót mình tha tay sứt chỉ chuẩn chỉ đau mình tha tay sứt cổ ma mình tha tay sứt bẹ bòn chỉ mỗi nâng sứt chỉ mua là than cứ nâng nông ai cái sai cho áp sứt thị mình ôn niệt kịp ba điệp chăm cho còn tiền off đây nâng đây nó không chụp nói đi ban hoặc bị rót thom nói nhà công phệ nó bị đại rót thom nói cứ chia cho bà công phu rồi bỏ chết chia cho bà mẹ chẳng cứ cho bà mẹ đi ban trái hơi thà ở miền âm na rồi bỏ phu rót nó không cắt cái ca sinh nhà nó không ăn uống sinh nhà nên đại rót tha bị ba rồi cho sẽ cha ban dục máu ăn vọt chẳng hơi ban chia nó không biết ra sao sớm muối miền clear tháng bởi vì chuyện này chắc cam bồi chia từ từ qua nâng cơ rộp sự thị mà nụ đôi miền trái nông thoa mà nói này ông ca xa hạ bởi chí chiết sẽ đầy bỏ ca chia sẽ có đầy bì sự thị mà nụ nâng ca tế ca sẽ nhá bồ rộm tiền ả nụ sẽ nhá tiền lai tệ tôn tờ nâng sự thị mà nụ sự nề ri nâng sự cụ mà hơi nâng sự thị ông này đầy mình trâu ban rửa ao bọc can bùn sa phê bò sầm bol khay treo tem miên peeps mà khnien nơi chung buộc một chập nơi non chung buộc ti bay nơi đây chìm nai chỗ bọc bơ chia porot ban bơ chia yang chỗ ba tha porot miên sét tơ lơ sét tơ cái chỗ bọc luôn miên sét tơ lơ cá cá piêu ba bát toa sung cung bát toa bọc luôn đôi chân em bong bồn chun rùm phe sa về đại dương chong chỗ rùm cá piêu sét sét tơ cái chỗ bọc chia ba bát toa sung cung bát toa bọc chia complete tha rot thom nuoy ban komnat hai tae jeung thau tae cheh nei chbab rot thap thom nuoy yok pe velia mok an kom kroan tae jeung tha mien rot thom nuoy che chbab kompul tae jeung ot dae ban an toal tae soh hai jeung prohes dae jeung ot skoal chbab kompul robos chiet khluon aing ai soh jeung neu knong chumnoich muoy tiet dae samkhan neu knong thomnaich robos prachea porot keu porot aich mien sit neu knong ka pdang dương hai tháp đằng to và rưỡi co bằng đằng bờ hà đằng to và rưỡi co bằng đằng bờ hà rưỡi co đằng tia sầm nong ở miền ca chu chu này cứ nong cả này tha bờ dương chia bộ rót ban mới khơi tha một trai nó cứ chia một trai robot rót tha phi bà chia một trai sa thiền na hai con phơi bắt bong bây giờ chia sập để khơi con tự cai nôm chu nôm chia đám rưỡi co bây giờ mới khơi một trai đại chia một trai ông cả bom plan nơ robot đại chia sa thiên nạ chia phô cơ trọp thòm chia robot chia chia đám cứ dương chia phô rốt ai đã nơ bẩn đăng bò rì hà bàn bẩn đăng bò rì hà cứ mình đây tha chia bẩn đăng đại dương thưa ca bẩn đăng tại đó là nhà thô hơi cứ ở nhà thô cái miền sân nạc nông ca cho một thưa ca on ra cung chặt với thiên ca phim phim cứ dương ai cho ruộm pra vì thi sát đòi xong tế vì thi khá bia trọng xung mặt rõ bỏ chiến bởi dương chong vô cùng lăng từ to tôl tụp tôl chú mùi nâng nẹ để kê miên ổng nai miên thả nạ bọn xã lôi cả hai kê bóng bánh phô cổ trọng máy dương thua ở trên này tế bọn này dương bảo vì thi sát đăng cư bọn đăng bò ra hà để dương ai thua bán bọn đăng bò ra hà ní cứ đâm bay cá bia phòl và dòi xa thiên nạ chẳng bê dương bà đăng phliêm phliêm kê ai miên ca on ra cùng vì anh nhà thô miền xa mặt tất cách nâng ai chô ruộng đăng tất đo rộp quân tất là ca đâm bây ơi tất là ca cư chị nè về nhẹ rô chụt thì thôi cho chân đi cư chết sức ổng nạch đầy dương kiểu bố rốt nông bởi tế bởi chế thập tài miền
đôi lại nó không chung cuộc thì bây nì dầm bì sất đại dương ai miên chung nưa sát na sất đại tổ tuôn bàn ca ọp rung điên sốt xinh xinh tiết xô bóng ôn an nâu mập hay miệt ra này rốt thả thòm nôi ní đại chi ọm nạch rồi bỏ dương chìa bà chìa bố rọt chung cuộc thì buôn đại nì dầm bì rục bọp nì dô bái đại nhầm sân khẹp mùi clear clay nó không chung cuộc thì buôn đó sân khăn thá cư chung phục tì buôn bàn bình chuyện giang chú bà nờ không mẹ tra hà sập môi thà phô rốt cư chia mà chá này ẩm nai chẳng ọ đè phô rốt cư chia mà chá này ẩm nai này tệ bà ngát phô rốt cư chia mà chá này ẩm nai này tệ bà ngát phô rốt cư chia mà chá này ẩm nai tổ lạc cả bởi dương phô rốt cư chia mà chá này ẩm nai này tệ bà ngát này tệ bà ngát này tệ bà ngát này tệ bà ngát này tệ เรียนอัมพีกรรมโซทอนึงมีเจียจิเวะระบบอำนาจกัมพูลเตียงใบนี่เรียนอัมพีชุบับอำนาจกัมพูลเตียงใบโยกเพื่อเจียโกลดับใบเอายุ่งอาเจียเจียมิจฉาในอำนาจกัมพูลเตียงใบเชื่อในตรังมิตราหาสมุยเจียมิตราแดบานบัญชีอัมพีอำนาจระบบประเจียปุรอดเงื่อนงงจำนวนจำพูลเจียมตอนที่คือในตรังจำพูลตีปราม นะยิมโซมันต่อบันเตจิตสันอัมพีรถถาทอมนุ่นได้ยิมโซมันต่อสังขัยพาอันเลิกจุ่มปูติบุ่นบองโอนเมื่อจำนวนสำคัญนั่นคือในตรองมีตาสามมีตราหาสมวยได้บ้านบันเจอัมพีโปรเกจีจากในอำนาจกัมพูลแตงใบโดยเฉพาะบางครั้งรถถมนุ่นบ้านกำหนดท่าโปรเกจีมีจากในอำนาจกัมพูลแตงใบหายกุมเลยท่า วิจีโอกาสได้ยื่นเติมแต่เปล่าดำใบเอายื่นอาจเฟื่องเจียมจากบ้านขนมรถทอมนุ่นกำลังเจียมจากแต่ใบยื่นอัดเปล่าเทประหยัดเนี่ยได้คือระบบเนื้อขณะบนสระปกหรือลุยก็ประหยัดพิทักษ์เกณฑ์นั่งเปล่าเปล่าเนื้ออำนาจกัมพูลนี่โยกเติมบำราพอลประโยชน์อยู่บอกเกี่ยงบางคนจะโดนเสีย ยังต้องสังเกตท่าดำใบทั่วเจียมจากในอำนาจของปูเตียงใบในบ้านพวกยำแตงแต่บัญชีเรื่อยๆท่ายังเตรียมอัมพีกรัมเซลท้ออัมพีวิจิจิเวตัวเนตีนังกาตาไปใกล้ในอำนาจของปูเตียงใบให้บองโอนควายกิซากนงการเรียนอัมพีอำนาจของปูเตียงใบนี้เต้บองโอนไอโรปพวกยำกับบ้านแต่บองโอนก็ไอ โรคนักนองแบบไซโรบอปรัสเพียเด็กชาวบ้านบางฮางชูนได้มีนประพบไอกระซานเอาตีนุกนั่งมันถ้วยบองโอนตุ่มเนเต้อัมพีการเรียนฉบับนุกปุ่มเรียนฉบับได้เคลียร์กรัมสะท้อนหนึ่งวิจิจิเวรบอปรัสเพียตลากาตลากาเทียบเมียนใบกับระเทียบอัดถ้วยบองโอนตุ่มเนเต้คือมันเมียนไอกระซาฉบับจิตรันในบองโอนไอเรียนโซดหายช่วยเจ็ดบาน ดังนั้นนักนองจุ่มปุ๊กตีบ้วนอัมพีระบอบนโยบายมีตราหาสมุยระหดต่อมีตราหาสปรัมเฮยหนึ่งจุ่มน้อยมวยเตี้ยทาจุ่มปุ๊กตีปรัมในเยี่ยอัมพีเศรษฐกิจได้นักนองเศรษฐกิจนี้เอาไว้ได้สำคัญคือการรีบจอมเศรษฐกิจขมายคือจะเศรษฐกิจตามแบบตีปซาเสร ในขนมรถทอมโรงพยาบาลกำหนดอัมพีเศรษฐกิจตีปซาเสร็จจังรัชนาสมบูรณ์ในการเรียบชอมอนุวัตในเศรษฐกิจไม่เท่าแต่ตามแบบตีปซาเสร็จเศรษฐกิจตีปซาเสร็จอย่างใหม่คือจะเศรษฐกิจได้จะการเรียบชอมจะการอนุวัตโดยกรุบสถิมโนเศรษฐกิจตามแบบตีปซาเสร็จคือดอลลาร์เอาเงินการประกวดประเชิงแต่ประกวดประเชิงตามดำเนินการในเทวิธีน่ะมันเป็นประกวดประเชิง กรมพลดับมาเผยเมาส์บรรดาสัตว์แต่กรมพลปะปวดแต่มวยไอ้กรอนแต่ดาวดำลังดำไล่บรรเทาบรรทุกเครื่องไอ้ปวดขาดบองประโยชน์มันเป็นเต้กู้จีการประกวดประเชยมวยได้สอบฉบับจีการประกวดประเชยมวยได้เพื่อสอบตามดำเนินการหนึ่งนิติวิธีในเศรษฐกิจตามแบบตีปซาเสรี
Chúng phục tì bà mùi nì dì âm bì kà ọp rùm bà bà thô nâng sẵn cùng bà kênh. Kà ọp rùm nì kì nì dì âm bì bò rọt kì nì dì âm bì kì sư thàn ọp rùm rùm bà khmai kì kì miên riêp chom chì kì sư thàn riêp chom chì kà mì thi đọc bây ọp bò rọt khmai kì bà bò tuôn kà thực xa riêng sốt. Nì dì âm bì bà bà thô đè ពលរដ្ឋខ្មែរគឺអាចការពារនៅវប្បធម៌ខ្មែរវប្បធម៌របស់ខ្លួនឯងបានអក្សរភាសាសាសនាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីក្បួនខ្នាតនានាចំពោះទី 6អំពីសង្គមគិច្ចសង្គមគិច្ចមួយនេះគឺនិយាយអំពីសេវាសាធារណៈណាពេលនិយាយអំពីសង្គមគិច្ចគឺគេនិយាយអំពីសេវា ឧទាហរណ៍ផ្នែកសុខាភិបាលឧទាហរណ៍នាយកពីសេវាខាងការអប់រំជាដើមវាជាសេវាសង្គមគិច្ចសេវាសង្គមគិច្ចមួយទៀតដូចជាកិច្ចគាំពារជាកិច្ចការពាររបស់រដ្ឋាភិបាលដែលបានធ្វើឧទាហរណ៍បានក្រីក្រនឹងហើយគេហៅថាសង្គមគិច្ចឧទាហរណ៍បានដែលឲ្យពលរដ្ឋបានពិនិត្យសុខភាពនោះហើយគឺជារឿងសង្គមគិច្ចគឺរឿង កិច្ចការងាររបស់សង្គមកិច្ចគាំពាររបស់សង្គមមកលើប្រជាពលរដ្ឋតាមកម្រិតបើពលរដ្ឋនៅក្រោមមិនទាត់ភាពក្រីក្រតើរដ្ឋាភិបាលត្រូវគាំពារត្រូវផ្តល់ការការពារអ្វីចុះបើពលរដ្ឋដែលជាស្ត្រីមេម៉ាយជាកុមារកំព្រាតើរដ្ឋត្រូវផ្តល់ការការពារយ៉ាងម៉េចគឺមាននៅក្នុងជំពូកទី 6នៃយ៉ាងពីសង្គមកិច្ចនឹងឯង ហើយបងប្អូនអានារឿងសង្គមគិច្ចនិយាយទាំងកម្មករនិយាយទាំងនយោជកនិយាយទាំងជនពិការនិយាយទាំងអ្នកដែលជាយុទ្ធជនឬក៏យោធិនដែលចូលនិវត្តន៍ជាដើមសុទ្ធតែពាក់ព័ន្ធរឿងសង្គមគិច្ចជាការទទួលខុសត្រូវរបស់សង្គមទៅលើប្រជាពលរដ្ឋឯចំណែកជំពូកទី 7គឺជំពូកដែលនិយាយអំពីរដ្ឋសភាគឺជា ស្ថាប័ននីតិបញ្ញត្តិរដ្ឋសភាគឺមានសមាជិកយ៉ាងតិច120ដែលកើតចេញអំពីការអនុវត្តរៀបចំដំណាក់កាលអន្តរការដែលការដែលឆ្នាំ93ការបោះឆ្នោតរើសបានរដ្ឋសភាសំដៅរើសបានសមាជិកសភា120អញ្ចឹងនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលគេចាប់ផ្ដើមតាក់តែងឡើងគឺគេចាប់ផ្ដើមថាមាន 120 រូបនឹងយ៉ាងតិចដែលវាមានច្រើនជាងនឹងដោយបច្ចុប្បន្នគឺមាន 125 រូបនៅក្នុងរដ្ឋសភានេះអ្វីដែលជាគន្លឹះសំខាន់ដែលបងប្អូនរៀននោះគឺបងប្អូនរៀនអំពីដំណើរការនៃការបង្កើតរដ្ឋសភាដំណើរការនៃការដកនៅអភ័យឯកសិទ្ធិឬក៏បុព្វសិទ្ធិបើក្នុងករណីរដ្ឋសភាគឺគាត់ធ្វើ ទោសឧក្រិដ្ឋនានាឬក៏បង្កជារបួសស្នាមឬក៏ល្មើសពីបទក្រមព្រហ្មទណ្ឌឬក៏ក្រមរដ្ឋប្រពៃណីនៅក្នុងរដ្ឋសភានេះគេបានបញ្ជាក់អំពីនីតិវិធីនៃការធ្វើការងាររបស់រដ្ឋសភាត្បិតតែមិនអាចបានលម្អិតព្រោះជាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញប៉ុន្តែយ៉ាងហោចគឺបានបញ្ជាក់ថារដ្ឋសភាគឺមានការប្រជុំ យើងហៅថាជាការប្រជុំសាមញ្ញពីសាមញ្ញរដ្ឋសភាគឺមានថវិកាស្វ័យយ័តរបស់ខ្លួននៅក្នុងការប្រើប្រាស់នៅក្នុងដំណើរការការងាររបស់ខ្លួនរដ្ឋសភាត្រូវបើកសម័យប្រជុំដំបូងពេលណានៅពេលដែលចាប់ផ្ដើមចូលកាន់តំណែងអស់ថ្មីបន្ទាប់ពីមានការរៀបចំការបោះឆ្នោតចប់សព្វគ្រប់នោះគឺមានបញ្ជាក់នៅក្នុងជំពូកទី 7ទាំងអស់វាសុទ្ធតែជាក្រមសីលធម៌និងវិជ្ជាជីវៈរបស់រដ្ឋសភា នៅទីនឹងហើយអញ្ចឹងបានគេយើងត្រូវតែចំណាយពេលវេលាអានរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះដែលជាក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈរបស់រដ្ឋសភាព្រោះនៅពេលដែលពួកយើងបង្កើតសំណួរសួរពេលដែលយើងសួរសំណួរដែលនិយាយអំពីក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈរបស់ពួកគេពួកគេពិបាកប្រកែកជំពូកទី 8ជាជំពូកថ្មីដែលនិយាយអំពីព្រឹទ្ធសភាព្រោះព្រឹទ្ធសភាកាលពីឆ្នាំ 93 គឺអត់ទាន់បានបង្កើតទេអញ្ចឹងគេថាជំពូកទី 8 ថ្មីគឺរៀបចំថ្មី
Nơi khnông chúng nói chung phục tì bầm bay ông bì bật xa phía có chìa sử thà bàn nì tệ bà nhát. Bần đài bật xa phía đào tù nì tì chìa nè bóng cát nà hư yun nà ca tôi đàm bay tam đàn tà lư vay đài rọt xa phía bàn bóng cát thà ta chú bạp nụ rư có xì kê đầy bọc cá nè nì đài rọt xa phía bàn phơ vi miên thòm nô nhu phía vi sọp tàn chú bạp rọt thòm nô nhu hơi rừng nâu. Nhưng bật xa phía cứ đào tù nì tì chìa nè đào dù bó bóng cát nà yun nà ca nia nia đài trao trụt bình nất tam đàn tên lê ca bóng cát chú bạp rô bó rọt xa phía. Hơi bật xa phía ní bóng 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 nà mần toàn yul bóng bóng ai chạm bẹp ní thà bật xa phía cứ bật thị cứ chả cứ nè đài ách bó đòi dụ bó nia nia chương hai bàn chía bật xa phía ní cứ trao tài miên ai dụ bì say sập chân nằm lăng tờ bì bố quật nâng miên dụ bó quật nâng miên chia mặt tệ nế nia chắc tùm nông ca chui tự đo đâm nà ca rồi bỏ rọt xa phía. Chúng phúc tì phạm buồn này dê hòm phía xa mai rọt xa phía nâng rọt xa phía. Đại kê này dê hòm phía tùm nẹ tùm nôn rồ viên rọt xa phía hay nâng rọt xa phía. Chúng phúc tì đọc tư này dê hòm phía riêng rọt xa phía bá cư chứ xa bán này tệ rọt tệ bát nà bóng ôn chuẩn luôn từ xa. Riêng rọt xa phía bá nâng cư xa bán này tệ rọt tệ bát. Nơi nông chung phục tì đọc đuôi bà bóng ôn trong bà riêng bà bọn tà lá cá bóng ôn ăn rốt thòm nôn chì môn vì bố rốt thòm nôn vi chú bạp mê. Chân chung phục tì đọc đuôi nì dì âm bì bà bọn tà lá cá chú mần bàn xa thay phí răng tiết tế bóng ôn chú rôn bì xa phía tha xa mạch bóng ôn chú rôn bì xa bóng xô phía phía tha xa mạch nì nây tha cư chìa ca rịp chấm đại phương láng đòi miền môn trầy chuẩn phúc chỉ nè cho ruộng riêng chọn. Nhưng này thà ca đại môn trầy chuẩn phúc cứ chia môn trầy đại bọc cho ruộng trái xung lúa rồi bọc bỏ chia bố rọt hay ai bỏ chia bố rọt cứ miền áo ca nạc nông ca bóng ca xung lúa lên quanh hà đại luôn bán chuộc bởi tế nâng đầm bây dục mọc thuê ca đọc xài. Nhưng ca thuê xa mai cứ bởi chìa bố rốt thật tại chỉ nè đại phụ cái xùa chỉ nè phụ cái lực dục bánh hà cả năng nây nì nì đâm bây xùa tờ môn trầy. Ngay môn trầy về đây mọc bóng cao chìa xa mạch nâng mình bên dục môn trầy tại môi tế. Thôi mà đá bởi kê chọn đọc xài nở bánh hà cứ kì trở tại dục môn trầy để miên ca chụp bẻ bọn xên tiết mọc đại ưu tiêu hò bởi dương thì dê em bị thôn thiên rồi mì chết mà nà dục tại môn trầy bả thì thàn máu chơi chênh tế bố vi miên tự chụp tiệ tôn nâng rương tực chân thờ tế và xuông thuần thiền tực và chụp tiệ tôn cho mùi nâng ca nì xa rư có khăn phần này cho lập hòl chỉ đám chân thờ tế miên và xuông phần này cho lập hòl. Đối chí nét bia tha xa mái cư chìa tùm rộng mùi để ai ai bởi chìa bố rốt cư miên sật nâng nông ca bóng hà nhầm vi đầm râu ca bánh hà rô bọc luôn chào xua tờ môn trầy nè ạ nô vọt cho bạp rư có mê đất ngoan nơi dô bài. Khi ông chlai khlai bạp bà nâng ông bì bìa tha xa mát hơi tùm rông nè ca đẹp chọn xa mát bù khi ông có miên chìa yết vật sạc đè để bọn bồn chú nuôi bì xa nà chọn dô lù bằng thaym bì gần ưu ni ai chú bằng chìa bằng thaym bán tay ca bì bù khi ông bàn bỏ xài nông bọt nâng bù khi ông bàn chạy dùm lê đại hái bìa bọn nâng yết vật sạc nè ca đẹp chọn phơ xa mát phù mình chăm bạch để thơ phụ tòa lấy tì tầm mai bà chạy cả vật chìa hơi bầu môn trầy rọt môn trầy kết thả ổn lưu cho đó mình chăm bạch để thơ phụ tòa thơ phụ tàm Facebook cặp xài phụ tòa ní cứ dục xùm nua tà nà mình ổn dục bánh hà để bố rọt bán chua bà tế tà nà mình ổn nhưng chân nước nông đi phong đá ở đây được nhóm bần to bần chìa bần tay tiết nâng thà nâng chung phục tì đọc bối cư ông nai tà la ca môn nâng bóng bốn an cho bạp này ca bóng con tà la ca bóng bốn chùi an rốt thòm nâng sân vì bố vi chì cho bạp mê vi chì cho bạp công bùl. Nhưng bần to bì nâng nông chung phục tì đọc bối này dìm bì ông nai tà la ca hơi kì miên cho bạp chô chì thô đồ miên xin tiết đôi chì cho bạp này ca bóng con bộ bốn tà la ca chung bóng bốn tự an cho bạp nâng thêm tiết bọn bố thử ăn cho bác đầy chia này tệ vị thi rồi bỏ tà la ca chứng tự ăn cho bác nâng thêm tiền. Chúng phục thì đọc bí cư ông bí cọng bạc xa thòm nối ní đầy chia
hôm nay thì dân ai prà prà bàn đấy bọc ôn à để chọn chỗ ruộng đăng đo rì càm bì bánh hà này cả bọc nào ní cứ dân prà prà nơi krom bực xa thòm nối nâng nạ bọc ôn à để chọn ở miền ca trụt bình nất từ lơ phiếp bằng prò cực đây ní nè này ca đặc nguồm cứ dân thờ tệ đăng tờ đo krom bực xa thòm nối dân krom bực xa thòm nối vì cứ chia xa mặt tại cái mùi đỏ xuân khánh xâm rạp dân chia bà chia bộ rọt nạc nông ca prà prà đâm bay cho ruộng thiên nhiên cho ruộng cà phê phải bảo vệ ruộng phải bảo vệ chiết để tôn rừng cà bạch nào để tôn cà cây bảy rừng có bị sao thân cam rốt thầm nói chỉ đáp cứ cầm bực sa thầm nói những anh cầm bực sa thầm nói này cứ miên tu này tiền được nông ca bỏ sai chụp bạc bằng ôn khá tay tay vô bịa tha bộ rốt anh bỏ sai chụp bạc thế bậc căn cho mỗi nông bịa để buộc nhom prà buộc quật ra hai chia mình ban mơ tha buộc nhom bỏ sai nông niêm chia bỏ chia bố rọt để kho hầm phí bỏ sai nông niêm chia krom rực xa thòm nụnh chân nà ní cứ chia chụp bụng tì đập bình dâm bì krom rực xa thòm nụnh để chỉ nè miên ổng nà nông nông ca trụ bình nất tàn đàn phía mình bỏ gọt đây nên nế cứ dân thật tệ đăng tơ krom rực xa thòm nụnh chụp bụng tì đập bây cứ nì dâm bì ca cục krom rọt thả bà để bóng bố nà chọn đăng thả tớ đi chỉ thì nì kì cục krom chẳng mê còn cục cung dạng mới sọc khăn khung sẵn cách cái cục cung dạng mới cứ bọn ôn an chung phục tị đọc bây ở hơi bọn ôn thời tờ rốt cho bạp lùm ất mùi tiết vô miên cho bạp lùm ất mùi tiết cứ cho bạp này cả cục cung khung sẵn cách cho bạp cục cung hoặc tập bản chân phùm kỳ tờ cục cung dạng mới khung tờ cục cung dạng mới cứ miên là không cho bạp nâng rồi còn khơi chúi bạp mộc vinh đâm bây ở bục nhóm bàn chạy dùng lê tờ bọn ôn chân ruộng phía xa nơi chung phúc thì đập bốn dìm bì xa mà chết đại bóng xô phí rốt tạ nạ kì rì bóng anh bóng anh bằng thêm luôn anh tiết ông bì chung phúc thì đập bốn rương xa mà chết ai chung phúc thì đập răm dìm bì ca xa rư à nộp phiếp nâng vì sao tạ nạ cam tờ lơ rốt phòm nguồn đại bốc nhóm bàn bọc xài hơi thamay thamay ông bì ca đôi đồng cũng nợ xa rơ rư có phơ vì sao tạ nạ cam bán bóng bốn thờ tài rồi khơi thả nổ nạ chì nẹ miên cũng nợ nó na chỉ nè ai miên cùng nốt nặng nặng ca đôi đam nặng thôi bị sao thân cảm ban thật ta pe na để ai thôi bị sao thân cảm ban pe na mình ai thôi bị sao thân cảm từ lừa rót thom nội bàn cứ ăn nơi chung phục ti đập ram để miên buồn miệt trạng đời lai chung phục ti đập ram muối cứ chỉ chung phục trong cõi bỏ ở này rót thom nội nít cứ âm pi on tara bảy nhạt vị chi tụng nè tụng nôn kia đại nặc nông nít kia này giờ pi rồi biết cho bẹp pon kia ông pi bắt bánh chip tay nông rồi bảo luật sạp pia bật sạp pia cho bắp cho chỉ thôi được miên dạng bệnh nên cứ vì miên tụm nẹt tụm nô kia cho bắp rư co lịch khẩn bật than nè nè đại thì nè ông pi phải bảy giờ rồi bảo bảy chia bố luật thì nè phải bảy giờ chết chỉ đam cứ miên nặc nông chung phục thì đọc ra môi để miền buồn mẹ tráng cứ chia mẹ tra trong cõi này rồi thả thòm nuôi đây là bóng bồn chung nó bị xa bằng toa tiết nước cư vì miền phạm pi ở bạc sống bọn là con rồi thòm nuôi nhỉ vì miền đôi chia tổng chiết vì miền đôi chia lên chiết sành nhà chiết miền cả thuốc sử cha bằng thiên rồi bỏ rọt sạp phía bật sạp phía khi đã cả thuốc sử cha bằng thiên rồi bỏ cả nạ rọt bằng trầy cư miền là con ông bạc sống bọn chân bóng bồn ăn rọt thòm nuôi nhấn cư ăn bằng thèm phá tớ cần nạ rộn trái thuốc sử dụng bằng nội thiên ấy kê khá cho bật sạp phía bật sạp phía thuốc sử dụng bằng nội thiên ấy kê khá cứ ăn nạc nông ổ bạc xong bốn bì ổ bạc xong bốn buôn rồi đọc bạc bì đòi lại các thuốc sử dụng bằng nội thiên rồi bò tà là cá bánh cứ ọt miên đại chay nạc nông ổ bạc xong bốn đạch đời lại tế phần tay kê bán chay nạc nông chung phục tì đập môi ổng bì bà bọn tà là cá khuôn anh nâng rùi tờ hời thà chìa bà chia ta là ca đại mình lòng yên đại mình bọt nơ sẽ tệ xâm phanh cho nhẹ ốc đông cả tệ rồi bọc luôn khi mình cá chạy trong đây cho con nâng cho chia trong đây này rất thò mà nói đây chỉ bạp mê hay bóng ôn mà to rồi ra chiều vô cho bạp đây chỉ cho bạp tôi cả chạy bị bạp rất thò mà nói đi một phần thêm luôn anh nè khi mình cá chạy trong đây cho con nâng cho bóng ôn chưa nâng bị xá gặp thoại một cùng lìa xôm chung điệp đìa.